Babiat dohot jolma mok dalan-dalan masahari pogadang-gadang di sada tobak longo-longo. Jadi pacupang maibana dohot sada babiat na mangambat ton dirina di poguni alamani alama bugang patna hona basig ni pogladang cala los lohot do basig di pat ni babiati dang takupatsa alai dong di ida halak pogadang-gadang odeng babiat na abad di dalani tangongong maibana alani biarna. Jadi dong dianggo babiat uap ni jol mai manaili maibana dopak colona kabe di ida bawa na tangongong di dalani alani di pabikang-bikang babiati ma patna na hona basiri dopak jol mana jongjongi patudu hosa angget asi rohana mangenet basir na lohot di patnai asa tagbahesa mogdalan mangalului hanguluana. Dong di ida bawai basir na lohot di patni babiati dia togohana ma upana mangido do babiaton asa upat suga na lohot di patnai beha ma rohaku hulaning ati beha ma asini rohai gabe hamaguan di iba maon ai binatang jahat na jahat do babiaton naso hadono hancol ma ni narohana di bagasan alai songoni pe pokhusagen ni bawai di bagasan ni gina di patomos tu rohana taingot pusi bahenonna alani maras ni rohana mida hoi ni babiati di dapoton ma babiati di upat masuga na di patnai dungi ditawari dung merujung ulau nai hehe ma bawai pasuruton dirina sian babiati ai di habiari rohana do atik beha ma mau tahini babiat di pudi mangago ibana mok di dai babiat hehe ma ibada di soro ma bawai jala di abus-abus tanggung na hut maridok unang maholau sianon alega janami sedison mahitarap unako mabiar pos maroham au ma pasari-sari hangoluata nuaing au ma pasari-sari hangoluata nunga malum huilala dioloi babiati ma pangiduan dioloi bawai ma pangiduan ni babiati jadi mormian ditobaki ma ibana los morale ma bawai di hot babiati sisa dah matian do sisa dah hangoluan dungi sai ditarui babiati panganon nasida tutobaki babi harbo uksa do aili ditanggingi ma dohot ulos yang pasinaran asadong pahean ni ali-ali nai mordida habipidom ni akapinahani isini hutai paulina sida malubu-lubu manauni babiati anggiat dapot dang pola sadia leleng dong di tahun berlubu-lubu rumah babiati songon nasoma membuat pinahan sian huta disuruh babiati malubu-lubu membuat pinahan na di bagasan naihian na di bagasan nainian di ripu pogulian na HPI manuaing dalan halonongan na ai tuduk maibana dong dapat babiati moksurak majo mana togopi sian las ni rohana sida los di pasiak-siak na sida babiati manang pigari paima moksiko asadung adong aga 30 hari di paima bawai dan robi babiati managon balajona muli bai marasa tobaki dibuan maluhut na saugasan na sida o di pahian na alai ia gale penian babiati soro dada alani toisna di bai naso tarbaisa do mogot alandaung dapoti ibana dong sahat bawa oteng go di huta di tada panakuan di babiati ma akka pahian na di bawai alani di soro ma ibana cala ridok ibana panako alani ugasan na pinakin nai di pabua bawai donian lidang di rohana didok na nilion babiati do itu ibana alai dang di pakatutu nasida aidang di boto babiat manong mako ulos dinna rohana sida alani di togu maibana tujolo ni poguhum asa raja poguhum manibang manong songodia tu panako tunggu dia dopan ni raja poguhum bawai disukun raja man na pinok tuhas ni natorop itu ibana sada do alus na songonon
dang dung manako au adap do hagawan ni pahea non tu au dada sian jol mahagawana sian babiat do nina si pao toto ni bawai doi ditibang ko hani poguhumi aidang hea sau babiat do jolma sena masyagoan do na duai molo masih paidaan alani dia supon gaja poguhumi hatana tibana molo so di pakhatopok dosana jala so di pohatutu barang nati nakonai ikon uhun mai bana mengutang hosa dong saipir hata ni bawai tidok gaja mamusa hata na songonon molo na saudo do HP ho dohot babiati atong garari ma dohot pinahan nati nakoni babiati ai jujuan mudoi so dohot pe ho mabuat anggo dipangan hodo na pinangus ni babiati ikon dohot panako mahodisi noaing pe molo so digagar ho utang pangusmi ikon saut maho bunuon dina raja poguhumi songoni madabu uhuman tu ibana alai didok bawai mahatana tu raja poguhumi songonon nunga putus uhumi raja nami ikon mate nimu na burjudi bagasan haburjuanna garang lautan mahape raja nami bau wadi gabir si manongon dalan manggara naso utang maawa HP mandibang naso hupangan ada upabuah haragoni ugasan itu au dampok sia hamu diau ai mogniang au di dahamu topa gadison mok topa panganon otpe asa tadap di idahamu burjuku pabuana lias tu au sian na pinok tu hasonon munai tipal hon hamu mau tu jolo ni babiat na hinugukurungan munan ia na tutu doa pok jahat pito pok sugagian ni ima au panotnotan muna alai anggo lidang doa sian hata munai panguluan ni ima au ima tutu dinaraja poghumi sai magodo pok jahat baheno ni dibata tung tadap tarida di ho barang-barang nati nakom sai godang dope hata jadi ditipalon na poso ni raja ima bawai tu jolo ni babiati HP dunggo di jolo ni babiati bawai pitok disoro babiati maibana hurut dium masian las ni rohana luhut halak namog dinai longang be adiripu rohani natoropi ma pitopok suragion ni babiati ibana HP balik diuma mogdidai raja poghumi didokma tutu doon nabonak bayoon tama do ibana paluaon sian jolo ni babiati ai out na tutu ibana pok jahat nunga tibu pok sugagion na jadi didok raja ima tu bawai uak mahosiani ali amang ai bonak do wida ali didok bawai ma anggo sorak paluaon mudo hami sianon tagonan mahami rap mate ai tung naso jadi do hami mosi tadangi anggo tagot tu jahat ni babiaton diau mahakung na molo mago pinahan dibuat babiaton sian hita na sahara janon dengan hosakon huat sianamu dengan hosakon huat hamu sikat ni hosa ni pinahanmu na binuat ni babiaton dungi dioloi raja ima pangidoan ni bawai gak dipalua mana sida sian lebui